Otter Studios. Inche ning'oboete omoitango oria. Kore omoigwa oye tagogoaka. Ee, inche nimoboete riria okwanire mama, mama amoakere esimi. Bono rirorio osoro one ngocha aroche ankwanie, ere namoigwe gose mochokoro. Ah, baria babere nkoigwana nabare. Togosiria baria babere banga buna amafuta na amache. Baria mbari koigwanana pi, bono oyio niga buna rigwasa rimbuya inche bono ning'ende. Kwamboka ere nere otari moke gose nki bono bakobuna bono abana baria. Timaeti, ninkesi buna nde nyomba nengonya korengereria. Igoro neri nachete koiyia chinyeni korwa para, nkaumera omwana nare twasomete nere, twakorete nere riria nakorete amatemo. Manya ajoineti bono ere agochia koba omwalimu manya sukuru. Mpaka nkarengereria, onye ndiria otarwarete, tango nainche bono iga tari esukuru onde onye ndiria otarwarete ogasoka otwarete chishida shida oroche twatumekire chibesa kwabwate gose nyagetari. Iga nomino. Iga nonya. Inche gositukera nyabo nyabonye ai nane nanyorete omogondo bwa igoro na Sabina. Naye moiseke omwabo Sabina, nakoinyoire. Inche kwane. Rituko riokanga gongwana. Nagokwaneti. Nkwankwaneti, nkwankwaneti bobe. Lakini ntebi yango bana. Anete, ngotara narenge, naende nachia korora omonto gete moino iga aria, chibesa nchiria chiane nabwate, namonyorire ontomeire, bono ngochia iga ndoche eminto ngochia. Kristo ndi nyomba nare ko watch Netflix narosa, tiga nacha nagotomboka ase inse ake igo ntarera nonye. Ano ngakwania naki ere naki ogokumia iga. Mama bono twasomete bonsi pi nabarobwo. Bono iga mane abande university abande ecollege, mane ekero buna bono nigo ebachete long holiday lakini inche noo nde isiko iga igo. Omochokoro tagoichanda, enibo nabwate goto goteisa omoke oyondi, nere namosomeretie, na nyoko nere nkamoira esukuru ecollege engiya. Bono na neri ng'a naye bono chinguru ntabwati bono nachete nkarwara, na nyoko korwa buna bachete bakarara bakagenda. Inche bweka ndaiga mosiko, naki gwechanda bamura. Bono naki ngochia natena naki onye ndikwarenge buya, tango bono iga nainche ne esukuru ngaka, ngochia narora abanto abwo tosomete nabarabwo inche nigo bobe nibori kwani, nonya mama ere bweka tatagete gonshughulikia. Kumeti nonya na abanto ogwanchagwa. Abanto ngwancha naki? Nakumire. Inki? Bono Sabina nere girlfriend yaye. Wa, tanya gotebia. Eh? Bono naye teri bobe. Bono aye okoira omonto onde bwensi gwachire iga kwanyora ekenyoro okomoira. Yaya tari igo, Sabina omanyete twasomete nere nimomanyete korwa kare. Tari monto nanyorete igoro iga ngachaka komo komobwatia. Oria Bono aye nomonto. naki oigwete okoira omonto otasometi otachieti nonye college, nonye ne chipolytechnic echi chiacha chinyinge iga mpaka Getembe polytechnic, kwani aye tikware komoira nonye, tikware korigia omonto noo osomete ake iga ore buya igo, bono gaki nki kere? Nabo onye oyio nomwana omino ogokwanera iga. Aa ng'o otamaeti, nonye mama tamaeti, mosabiri oanchete abanto bagokora egasi ya mjengo, akoegwa chibe eh. Obokora. Ng'o obokora? Ng'ai omanyete akorusia chibesa akoragerera anorire iga? Karantebie ango. Inche kindete iga. Ah, karantebie. Mama ere yaani omonto aroche nyabonye bonye bweka nochi buna ere achete esukuru nonye na ogoeta atetete. Lakini inche netete nonye nde esukuru iga igo, lakini oteme okwanere nonya mama ekiagera mama nimanyete nabwate chibesa nabo akong'ira esukuru. Mochokoro tagoechanda mono tiga tiga mosuku. Mokwanerere, korende abanto bao bono nkoigwa bare, na nyoko tata. Lakini ase inche nomwana oye buna nyabonye inche yaani inche ngiatang atakong'irera esukuru, ngochi nabwo nonya Nyasaye kwani nki akanyerete inche nkore esukuru manye korwara. Ng'a ndiria ore buya tagotebia twang'ireti esukuru. Mochokoro tagoichana, okorwara narwara naki okogera gonchandete iga, nigo Iga tobwate. inche nkonya kogosabera ande kera rituko nimanyete naki Nyasaye nache aigwe amasabo ane obe buya, teraba too late bado, inche bado nabo nkobera isiko, ne- netanie emetienyi nonya ne tari metienyi yaani emiaka nonya nene bado nabo ngochia koirana esukuru. Sabi, rero kwasana gochia nario abanto abwo batakaiyoga iga. Tori komonyora, nonye ndiri iga aria riria omonyorete tore mogondo nere iga aria, ore konyora nario arure bagokominyokia buna mama. Eh, konyora nario tararete amatuko abere konyora tararara, tararara nyomba. Eeh omomura nare nere bwa epikipiki ogocha ocha karakeng'e kange gose naki okorete omonwa gose naki, yaani oria eh? Ah, Sabiri gaki inche oyio agoko wasted time inche, oyio time agoko wasted. Sabiri, nobwate chibesa okomoa? Sabiri oanchete chibesa chia haraka haraka, hee nakumire, no mama omino amanye gose tata omino amanye? Inche tituri nkomanya baba naende naro inche nagotebia rende ase obuya bwago inche nagotebirie Sabiri, na omonto oanchete Lakini abasacha aye nabo abamura chiri ngokwamini bamochera. omete ase eng'encho aye mosike omwabo. Konye go Aye naende bakomanye. konye goka ngokong'aina ande eh? Aunty aunty Nyatichi nabo agoteba, ekebanda maate iga aria. Oyo obwate eduka oko oyo okonia Eeh amakara moino maate nse aria. aria igo oria okonia ebinto ebinge ebinge iga. Buna aunty yao. Eeh, aye oche omanye, aria noo agocha ogenda ogorirwa amatoke ase mpaka mpaka aunty Nyatichi akomoigereria ebinto ebinde tiga aye mbora wakati nagosani ngogotebia. Kwani kwaremewa? Naki oigwete? Gaki omogaso oyo tori gokobutorana na chinguru rende ore pi? Aye ogokendo ah. Kiki bono Nkonywa echae? Wah. Kora iga, tiga nkobwaterie amache oisibi, okuneke nyomba isiko iga bono nonye abanto ekero bagoeta osange oraire igo okunge Omonto tagoterera omogaso omambia. Bono tiga ngotige nyomba, osoe nyomba ogende orosie aroro amariogo ande onsi. Okende. Okende, ogake obere nsa, gose nkwarire gose nagokwa. Inche tochoka ng'a tingotebeti, sabi tori monto ogochaka gosanera igo. Inche nabere nere iga egometi emaete. Bono iga tokoboria kwansa ng'ai are, eh, bono iga rende ng'ai are. Sawa inche tokanga ng'a nagokora ekwerende lakini naye okore ase eng'encho nagotebia ase obuya bwao. Abaiseke bagosiba iga Nairobi asomete na abange, abaiseke abaya, tebera ase iga igo ase abanto ba mchango bakomoaka ekidudu. Omanyete nkoba bosa ekero momoraire bara igoro bono aka abanto ngoeta bare. Nang'ende nkorigererie ng'aki ntebi inwe gwatete obokendu, okoigwa oroke, naende riberera chinsa chinde, nabo nkoenda ng'ere ase echemist, ndore gose nyore riogo tari. Ekiagera nokobwateria amache bono. Gaki gaki, bono egunia eye okorarera eye chinsiaga enchafu. Sidhani kwamba ungeweza kuyafanya hayo sisi tu. Mimi nikichangia utakwenda utabaki na watu mmezoeana. Sisi tu. Mimi nikichangia utakwenda utabaki na watu mmezoeana. Matamshi yako rafiki kuyafanya haya, sikudhani kama ungeweza kuyafanya hayo. Si kitu mimi nikichangia utakwenda utabaki na watu mmezoeana. Mimi nikichangia utakwenda utabaki na watu mmezoeana. Matamshi yako rafiki hayakuvutia.